Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibyasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werubja mwanjo muligarali chinsa ninya cheli tukaligali ala tariki 5 chomo tienyo oyoiga oga 5 na gatatu umwaka wa 2025 nekene kyonga chinsa inya senjere yabwekirano cheni ngongoro kwa ronyo toto nyangiri utokubwatana kwanza memenyerilio niga korwa Wilson Makoli ritankima negati ali na kwa leganiria se kyonga chinsa inya naenda ke munali ke opi nata ino mugampeni ogoka nata unga cha tukiri Nyambunde embwa akale ko monda na kura lindega anto ke ngombe ya toka go chinjire ya Nyambunda omukagirwa oyomo bobo ibigo itogo ikokwa chinsemo cha Nyambunde imegwodi ya sameta mukwerero serikali ere mote banganiri serikali nere ya torure serikali teriande nere bagutenene nsemo abantu bagutagura ikinyumba nibo ya mate ya mukuru chinsemo cha musalime bunge babasi go saligwa ase okobuna endmero sababu tokotero kanye myaka 5 none nunkora seru more bibiti kwaganya myaka 5 bono mama ya kuyikamata abanga bana musiki aba babu atigoti abanyangero niko baruro koboli gosirwa chinga kebale moyo kurende tali chinga kibanya kwa bagosiria amage mabo
Omusayo yomo bw'emyaka egatwa nigasirie omubwaye kobwatekana n'echingoma ategerwa n'abamenyi abo barengenekereria ndegetindi chinsemo chia Nyambunde egworia sameta mukwerero ebunge yabo basi magiga yokagerwa koba omoibi kojerengana n'abamenyi bechinsemo echo sikolengana onyene etugeyo Dickson oiserieta Dickson orare chombe echo chia ibere nigo cheibwa obotuko bwokira rero ase chanya kabachi gotebekana gotoka chinsemo echo egendo kirera abanyakenyero bechinsemo echo bwatunekereria ndegetindi nabo igo kumusagana omungwano oyo nagoika agosiria obogima bwaye mubiro wa nigo rusigwa zasjuo nagoikiwa ase engendo munagotumenya mulikito Daniel Ontiri ebikore byoboibi wetuko nigo berekanire komentekana na munasa matuka bwangoiga no mubekano muya ni chombe chiga chigotebekana kuibwa kurwa sekenyero kiario ndonga ime ya kiumbu botuko bugokira rero yachigotoka asensemo ya bobasi ime county ya Kisii korengana no mwenyene umusae Dickson orare wikachinsa isano cha botuko chombe bado nao chalinga sobweri anigacha komanya igoro yuwe wega chinga kyaboka goche gukama chombe cyane cyasirete kuru botuko bogoche gukira wana mambi wika saa 5 cha botuko no cyale achi kuboka wana mambi na yaranchiyo naenda ke umunali keopi nata ino mugambeni ogoka anata unga chatukiri Nyambunde embwa akale kumonda nakura lindega antoke ngombe yatoka gochenjire ya Nyambunda kubatekana nayo omosa oyiga otaramanyekana bw'emyaka yegatwa nigo emambia yelituko lya lero asusurwa goika gosiri bugemo bwaye kubatekana n'echingoma chibyoge korwa sabamenyi abo barenge no burrobo nene sirituko lya lero mambia abantu baboka barikoni amabera ga mabera ngoni barasepara abanyoro omonto okorukuru muina n'echiombe ibere ekero batema kumubori ng'a yokoru tachieti go iraneri biya oansa gotama ekero ansa gotama abantu abo bakura ekero bakura abantu bacha abange ekero bamominyokia omoiso bone ekero bari komochi muna bagototebi tanyareti gokwana ng'a nere ning'o nande ng'a yare koire chiombe nabo abantu abo ekero batwara noborore atari gokwana nari bansa bamwaka amagena bamoita bateba ebikore by'obwibi betu byetirwe n'echingaki ase chingaki chicho boigo abasae basigetwa gukora emirimo na koragira kurwa ase bigeri byabo ase kenyureke gyeito twakurye emyaka gusenere nganga emyaka 30 tutana kurwo bukurumyobo nange bono iga ntwa bagaka twagote twashike yangwambe n'itwarontagete nande cyake ko bokibo tuko neto ko bwati cyambe cyebirubukya ntotageti nyatwakanye kirabona bagaka ketwagotiriga twatebye na abona buja twakogota bona nje ko cyaka kubwo tuko na kuyikyano abangina bakakura ndotige irikende nonya matoke mugundu oboibi boichire kerase basaya babake bamindo onjolelia tiga twende mugundu tuliango ebitoki byaito bikorwesa magoka ya umwana okurukuma muro oyiboye buronge n'ekinguru cyane yasaka mwameso n'ekinguru yanda mugondo onya tori chimugondo kale konde seyo mina kwa bya sotali litukebyo ko bwago kuruma erende nande sikomwa tikasere kadi tikakona kutusumbwa muberoe ni gurusi wa sensemeyo n'abanyimbo begetaseni geitumbe goika senkendo ase chiombe cho chakobwa nabo bisa babanyimbo goika segetaseni ya kenyerere ekegotoka ime yeitumbe ase bunge abo basi asobosi bwa Nyasaye ni makosa na asobosi ichikoriense na tena ni makosa nkurubadirigeta seni kyagatembe litrene ngurku Daniel Ontiri na omoncho murigereri ya mataya mukuru chinsemo chia mosaria iwe gotoka ime ye bunge yabo basi nigo eri no mwechano magiga yenyomba chiabo egosenibo yabo gusarigwa kubwatakana amo no kungutana na igoro yendemero muri kitokiri patikobi nigaikirana chinsemo chino gotwareganira orobotiro kubwatya marimo ase orogongo rwagusi abeire n'engencho n'umusingi yokorete gitano asokungusana mono ase chimbebe okoina na chinamba okubagana marimo gweterana sabana bamo bayigo chinsemo ao na bayigo oboni egendo kerere ebina gutokao ebinge bya marimo ase chinyomba cyubona cyebina kira sorongo rwagusi Nyamira amona Kisii ensemo yabwase ase tukoria rero nigo tokomanyoro mungina Rusia kerubo makori nigo aichanerete ogo otabobokerwa gwo kunganyigwa akorwa bwoye asa sabiro
abeire obokonyi bwa bene bono yaikire engaki na naesekire iga manya konyora omonto gocha ogontebi ng'andu oborimo bwane bono araye nkumeti ng'agaki batetagorere chinyumba igo tokorara isiko mokoga ng'a nyumba tore otogoika magoro abatwasangerekanaga twabere nyumba abanto baeta bokia baratobutore emetu Kulingana na tagene tibuna obokonyi burwase serikali ase ngenche serikali yeyo nero itaramukonya gwikira bono serikali ere moteba ng'anere serikali nere yatorure serikali teriande nere bagotenene nsemo abantu bagotagura ikinyumba familia yeiga nigo barentetwe okinia egesaku ase kenyore keiga gusasa omochio yeiga ase omurubirio obwe omusingi bwe koro kyomugusi ase omusubati otabwati bana bamura bakoretwa omusubati bwatabana mura bache kogororoka egesaku n'omuntu makubyara tabwate bamura agatorenta notomenyete n'ubu Julius Onsare Omboi no mwana bw'omongino oyo obeire kagukwanira omusingi bwa yonsi okonia kung'anya gocha Tanzania ase emyaka emenge ase okuigwana akwarenge gwake mwanya bantu kurenda taja sokurikirana ase bono banyorerese yenkongu mama alikuwa anauza eka mbili kiasi ya shilingi 27,000 akatoa 10 kikabaki 17. Tunaongojea hizo pesa achaliba Olengana nere omuntu baoneretie obuli muchinga kichinkoro pero seirie chitaito did ase abeire kagutumika abisi yo mudisi modiyo abachiwa mona bakonyi babo onyara ko bagakubaseri ambanya ko bakonyoreke nikiabo kumbe hizi pesa wakati tulikuwa tumeomba amefanya maliba ya kupita pita kutoa toti otiti akatoa toti otiti yote akonaye 3 na sisi hatuna. Sasa tukienda kotini yeye anachua vile anafanya na anaendelea kufuneka ile mambo. Anafuneka inasinda yeye kesi tena amerudia mimi akanisinda. Sasa hii kesi ya eka 2 alichukua eka 8 samba lote na akasema atakabia sisi 4 kwa 4. Yeye achukue 4 na sisi awachie sisi 4. Abanyanyimbo ekero aigete gwa koroboti nigo bamuseretie ase asabire omu MCA bwensemo ya Masige East Jacob Bagaka na omugabana bwi county ya Kisii Mbara tiko bakonya ase ngencho no bakura sorogongorwo kwenda police station kupika ripoti wakasema hiyo hatusikii wewe wakanifukuza kutoka huko mimi nikakuja tu nikakaa hapa aka hali saa hizi sasa. Kwa hivyo tunaomba serikali kubwa ile inasimamia Kenya itusaidie kuruhusu hii neno vile alikuja. Unaona mama kama huyu mzee anaenda wapi? Nyumba yake ndio ile imewekwa chini. Sasa mama kama huyu hakuchua samba iliuswa, hatukuenda tuweke sei huko landi, hatukuenda tuweke sei mahali alichukua samba, pesa achatoa, sasa anachukua hii samba bure. Kuruhusu pesa. Kwa hivyo tunaomba Simbarati akiwa akisikia maneno hii atembelee hii samba Jacob Bagaka, batembelee hii samba baone kenye inaendelea hapa. Endemero asorgongo rwa Gusii yabeire buna ekenyabororo ase mibere y'abantu ase ngencho yairire kisegi kobao wetana okonene na amagima y'abantu gusira liboria linene ndiryanga ngo ikaliriri ayayiga aragenderere ase okungusana kwa mari mukora abasorgongo rwa Gusii ngoribotiria Getembe TV kurwa sekenyoro kyanyamiyobo omusalia sublocation kurwa sensemo ya Nyamache obasi a constituency county ya Kisii Maritanenje Gilbert Kobi na mwancho murigereri nigo abantu baboligwe gose anamuna bana siasa nigo baboligwe gosira ababugi chingero gusaba nyangero kubwa chingaki bale moyo niga kwanwa chingaki chinzemo chia ewodi yeligoma ebunga gitutu masaba asomega bokumwanya mubugi na ende omoteli asirieta enokugisore nigo igatia bateli bomera nabo banyaka bakorera buna nigo bataranyara kwa bakonyora matunda bwendete kurwa semirimo yabo yo boteli munago tumemulike ito Polycarp Okara nase omujogojoiga bwebiriro abana musiki bego twanyoriro wako konene oyu bareta abantamo ababugia amona abanyakenyero korasi nseme chiga chamuchenwa ili kumulera omubugi nabo igo moteli asilieta enokugisole orwenyo oyu buya omanyakantibuna enyakaruga kono buna gisole twale kumuruke Nyakaruga yani eakae igabwata matera alisio zipyo mutu umora aliga tangate kunangero kitega gotera chire ko dikia monyonjo chonzi itoka ne chamiriri na boko nyanga totero lingo botaka obeka ndoro lakini otera ngero yani igano muntu liko muhimu sana tu asirire
Egati ababugia wekere na saja igani go batogirie nyagusira koba omuntu wanchete kegusi ekyo atumeka buya asogotera matera yabateri bande imiyagusi igintu kyareko gokya bange Gisori no musani nando mwana musiki kana jage to musiki ntumira ntenere kango ki sauti amanda ngotera arenge ekora kana ni no motare kugura YouTube kwenye teracha tote abani umanda ibo asomoje goyo igani gabana muziki abaiga abanyarako babagwa isokya na koralia obomega ti abana muziki ninjire yemo irabairire barabuka abanyene kwegendereria nare guru changamoto yamo naki tikatubwaterane ntobase ko nyorane kero kyo bokongu tikatubwaterane kero kira nekia amakweri bunaya igongo batebya ng'abagwi ba minto tigatobege ntekemo na ndigintu nataka tusirie ukugambana kina kigintu muno kya letiro bokongo n'abantu mbare tugwate bari ti promoter onye kuruje tugwana ina nyarebe muno aheta kunya kumwira mangana ane ngori ari gurita kunyaro ta okoraki ere na nduji na bonku nyara na kigeko era ru musani one igo bono aba bugiga kitiga tuigwane na tujamo tutiga mangana yo muno matana isokote banga ukugambana asinsemo yende niko bagende ko bakubulia mashabiki kwani kibunango basira bale chingaki bale moyo elio pegendererie lika lyokugambana abantu ba minto more especially amashabiki eito n'abana muziki wanzi omwana ominanyo walibe problem nazora nyora ndutu amenyanya gitari mambya komarago amatera ya naraba na siasa bagotumia baba chumbe kama nje muita bana muziki mono ekero gwateriro gotera gwakani ndebyo tere limo ukanye miaka 5 na ndote kumurigi kakikibase chinchi saine omwelio yeni go bagende ko bakubulia bana siasa kwene kibunango babeka bali buya enyorekana na matera mange nigo bakonyara ko bakoyatera na nechinga kichechi campaign kolinde batigara bachandegete abana siasa positive etoko cha kubika namba bana tobatebi oyo gatero mwana musiki ani mwana musiki ndo gatero mwana siasa ataraka nubeseroje kaine etoko tangana into sababu toko tero kanye miaka 5 leo nunkora seru more bibiti kwaganya miaka 5 bono mama ya kubika mata abanga bana musiki aba babu atigoti nabona nyori na sababu na kanit no kwigena ng'abana muziki batkunyara ko bakwiguyigwa kurasoro ngo rwagusi eli banyara ko bakwigendereria ase amagimabo aliki yigantere telibina musinya bumboli urwanya chenge igandigera ginko ripoteri getasene ke wonjete ke agatembe kurastin seme chiga chamo chenwa imeye ewadiga yeligoma ebunga yabo gututu bamusabe county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara na sekta yoboremi nigo egendrete gonchiroria amagima yabange magayo kubwatana na gusirana kebirengererio ase ogwekinia okoibura gose okogendera no kwanyora kwerigasa liendagira ekiombe kia baremi ane nabatugi chintu korwe county ya Kisii nigo bagokeire okoibura okuya kwerigasa ingana bateba nebaise komenta endagira ate chiamate buna gutumanya omurikito diponi asanya ebyombe ao nigo bigenderete konyora maigerio igoro yoburemi elio gukinya ekerengo gyukuibura endagera ekyombe kyababuraka kurase county ya Kisii bona bagokeire okwama kwabo kuya anena sokogesa ligasa ligija liobotugi chinsu. Hii siku ya leo tumekuja hapa ku mambo ya samaki. Walikuwa kina mama hao watima wameweka samaki hapa, lakini imekuwa tiale. Sasa leo wamekuja ili watoe hiyo samaki waende kutumia na wengine wauze. It's one thing I must commend this group because through their own discussions they agreed that we now need to embark into an activity that can generate income, but it's also an activity where themselves can actually be the market. Omukyobo bwokubwaterana nigo koba ogosemeria wokonyora engere yabo ya keralituko naboigo gukinia ebirengererio. Hii kazi ya kina mama wanafanya hawa watima ni kazi nzuri, ni kazi inaweza saidia hao. Wanatafuta pesa ya
kujiwezesha. Wako na watoto wengine, wako na watoto wadogo wanaenda shule, wanataka mavazi, wanataka chakula, hawana. Kwa hivyo hii samaki itaweza kusaidia, kama siku ya leo wakiuza hii samaki itasaidia hao. Indeed that by people coming together their efforts can actually bear fruit, which is a strong motivation not only to this group but other groups that could be working together. Sometimes there are few challenges here and there, but those should not discourage them. They must focus on the bigger picture, which is success of their project and personal growth through group work. Nonyana bekiombe kelikere ne kirenga kyogokina na kogania obokoreri obia kurwa serikali gobono bagenderete gosegetwa kwelika anena sekadi ya SHA engana bonera chiko bagi kubakonya kubaguswerie gurube ekero banyorire omuchando boburwaire. Always have a card. This is very important because we realize that you can create some fund, but when health issues or sickness strikes, you find all those resources are utilized and people go back to square one. So by having the card, it sort of safeguards the family resources because in the process of sickness, the card is able to take care of the hospital bills as they continue with whatever business or activity they were engaging in. Okobolia gochia ase serikali bono nogosire byombe bingabune biga binyare kwegendereria asobwamo anene ase chama techichire no konyora wainse eligonchureria amagima ye chama techiabo. Tunaomba hii serikali hii kama inasikisa vile tunaongea isaidie hawa kina mama, isaidie hawa hii wapate kuongeza samaki nyingine, na tuna kazi nyingine wanafanya kama kazi ya kulima mboga. Shida iko ni ile ya madawa, hawana pesa ya kununua madawa. Kama saa nyingine leo wakisika hii samaki watapata pesa ya kwenda kununua madawa ili wapate kunyusia hao ile mboga. Kuripotiri kitaseni kiao kiagetembe kuroiga se kaunti ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Asanya. Na abamenye bagutumeka epara kurwa Sirunga Gesiaga Gesero igotoke gwadi ya Busamaro bunge ya West Mugirango county ya Mira nigobesokire na korokia omugokobo magaye palijo yabeire etarigwetika semya kemenge korosigwa ukwana nabararia litukulia lero nigo abamenye baiga banyarako bakobolia bananchi abo bali angene paliga balende palijo kurwa ase ebinto biri birabe bigosalia eparijo munagutumanya omulikito Fatika Disemba. Abamenyi abo bagutumika epara kurwa Sirunga Gesiaga yacha gosoka Gesero iyegotoka imenye wodi ya Busamaro bunge ya West Mugirango nigo besokire na kurwa ebirengero byabo maiga yepara igiga kongea koroisigwa ekibate bire nigo babere bakombiwa ase myaka emenge ande pare baro ndinga ya twalire standard iri takira awanye mburane tubono turi kuchikonya kabana tubate yo pare yore ya dos kuira banda bange bakubinikira mu baida sana ngwe tuwe kaigo na urube baba ke stage asengenje kuketa kale tiki tejo to kunyara ko buholi na mesigo na chitamo si ora base kunyore kwajigo tika banero Hese moyende yabamenyi abaiga nigo baburirie abaiga bagutumika epareye barende epareyo natiba baisa koreta ebintu biria bigosaria epara abande mararitirie para yaro siwe drainage mondo ja bwe rose lyo na kalfat kae otumba gosene megomba Kenya otumba matija kwanyora nga macha cha ko cha sepa abantu abindo ndabasabe abande maybe no gutamanya lakini kare block ya maja rweta set drainage ago chapara naenda ngya okore pare to arosiri so tiga tateme kore ne barno to arosiri abato o gocha koreta su bungi sai Chubaro jabala makarmati kurbaega atichira to gochi tichora banyene pati tichora makarmati ali kwabe batanga semo ya basae abo babire bagokora emirimo ya maboko asepare yiga na barabo nigo babwate ayiga araboneji ebijana bonantu torega igase gase abande mbare tasomera te gase kuneye kunanje na toba epasema
Gasi na rosa mera ku mheshimiwa nale kwa sabana aise kwanda regale atakipale jinyinge ga konya kwanda ro kuna abantu bako pale gasi yo bakora abantu konya ka gain experience Chingaki echecho nigo bamutogirie omubunge o West Mugirango omuske Steven Mogaka asoko bainyura na kubaroseria epare yiga eki batebire nigo ababunge abo babaire bakoba batangani egati abo muske Vincent Kemosi buna nigo batanyarite ko bainyura ekero barenge asoborae na kuria eiramuna nigo baraje kugenderera kumubwatesia Manazo barayo kwa kule bare abiringia abantu baranyara kwa abantu bakandi bigiye bugirigiri bigena itambe kwa bakonyaka ase bagutaraga yeye ntona atayo mheshimiwa asante sana asoko tunyora ndenga mazo ndibona kichani sia tawate hata na kumi tena bila problem mheshimiwa Antomosa Kodi 2027 ndenga mazo tusianza kuingiza mambo ya siasa, tuseme eti Steve nini na nini, lakini kusema kweli Steve ameweka barabara na waanzilishi wake hapo nyuma wametuacha kwa muda mrefu bila barabara. Nashukuru sana. Chipara chinde echo chigendrete koroisiwa ase bunge eyeiga ya West Mugirango ingamo neria ekorwa kibirigo yacha gosoka cooperative eria yatinga yacha kogenda igena itambe na boigo eria ya ibate yacha gosoka nyamotentemi hingo reporter getembe korwa se kenyoreke iga kyagesiaga kegotoke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tikad Hisemba Mwancho muligere ligo ikirabo no tokorera mangana maya ya kionga chinsa inya magoroba ya lero litukeliga lya chumane cha chitaliki isano mutinyoge wa 5 na gatatu magano bwechiriwe na 25 yito kwaregenera onsi tokangambia mune sengenjo okoba yao na kikekara na intoro otayo igontoyo na gatemba tivito gangambia mune sengenjo ganda koba na into korwali tukogochia se elinde jeni ngongor kwaro ni ototo nyagiri kuronsa memenyelio ni otobatra na era Wilson Makori na boy kuronsa me transmission tobatra na era DJ Atsan ose Kevin Ongeri genda gutwara boligere lyo ya miyaga temba TV kongem musi na boygo gendera gutwara goste na boygo twara obotukobya Baraka ninjo, ninjo yetembe, ninjo dorome, manana man, bagina ninjo. Ya te vete yule, musia te van aquí. Oitere so koro kya yoga liyo bonge. Aye. Ochiche tongeri mache, kiara se rondonga data. Ondonga ngale, ondonga na Yesu ta ikeru pio don, ya chiro ya dire gete ya chire ya eno chia echi. Ochicha tongeri maji dada tongeri ya maji ora marano tai mabera tai tongeri maji dada kiara se rondonga chia chire chomba kare chia ga chire uchia ga ndende na wada chia chire baba chia chire chomba chia chire na to chiche tongeri maji kiara se rondonga amusia debe Baraka ninjo, ninjo yetembe, ninjo dorome, manana man, bagina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo
abo bagokora emirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania nabo igo chogotebereria kende gionsi uraganie bagotebereria company ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayubo igabwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asibe igo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate gani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchane warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase enengo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika kibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibaliye nsemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinse mubuna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon bunam development loans school fees loans emergency loans ebyumbe